Tuni in ah Jesu thawhkik ni hih bangin ah hun nuampha khat i Pasian in ngahsak kik ahih manin lungdam ko hang. Tuni in ah Pasian i telna zahzah mi hamphate hi hang. Pasian i theihna zahzah mi hamphate hi hang tuni in ah. Tuni in ah Topa aw, a dangdang sangin ah hong it zaw nuam ing. Sum le pai ahi zong, neih le lam sang it zaw nuam ing ci-in ah tuni in ah, tuni in i paipih na haksatna sangin i biak Pasian golzaw hi. Na lungkhamna sangin i biak Pasian golzaw ahih manin tuni in ah Topa khe phungah piang thei lo khat zong om lo ahih manin tuni in ah Topa maipha zong khawm dingin zawn ing. Leitung mite si-in ah Topa maipha zong khawm ni. Vantung leinuai a om nuntakna a nei khempeuh piangsak Topa, a nungta Pasian. Samna teng kicinna, deihna teng kimna, kong biak Pasian, hong cing hong kem den Topa. Vantung leinuai a om nuntakna a nei khempeuh piangsak Topa, a nungta Pasian. Samna teng kicinna, teng kicinna, deihna teng kimna, teng kimna, kong biak Pasian, hong cing hong kem den Topa. Ka nunna hong bawl hong nei Topa nang na hi. Na theihna bang bekin nungta nuam ing Topa. Hong it zaw nuam ing Topa, na khempeuhte sang. Na min hong phat den ing, ka hu a bei mateng ka nunna. Ka nunna hong bawl hong nei Topa nang na hi. Na deihna bang bekin nungta nuam ing Topa. Hong it zaw nuam ing Topa, na khempeuhte sang. Na min hong phat den ing, ka hu a bei mateng. Vantung leinuai a om nuntakna a nei khempeuh piangsak Topa, a nungta Pasian. Samna teng kicinna, deihna teng kimna, kong biak Pasian, hong cing hong kem den Topa. I nunna hong bawl hong piangsak Topa hi. Ka nunna hong bawl hong nei Topa nang na hi. Na deihna bang bekin nungta nuam ing Topa. Hong it zaw nuam lua ung Topa aw. Na min hong phat den ing, ka hu a bei mateng. Ka nunna hong bawl hong nei Topa nang hi. Ka nunna hong bawl hong nei Topa nang na hi. Na deihna bang bekin nungta nuam ing Topa. Hong it zaw nuam ing Topa, na khempeuhte sang. gamta nuam ing Topa, hong it zaw nuam lua ung ei Topa aw. Nangmah sung bek mah lungnopna om hi ve aw Topa. Na min hong phatcian hi, ka hu a bei na kil aw ka nunna Topa. Ka nunna hong bawl hong nei Topa nang na hi. Na deihna bang bek, na deihna bang bek, na deihna bang bek nungta nuam ing. Oh, na deihna lampi hong hilh in aw Topa, na deihna lampi. Na min hong phatcian hi, ka hu a bei ka nunna hong bawl. Oh, ka nunna hong bawl hong nei Topa nang na hi. Na deihna bang bek hi, nungta nuam ing Topa. Hong it zaw nuam ing Topa, na khempeuhte sang. Na min hong phatcian hi, ka hu a bei mate. I lungsim tawng pan ka nun, i nunna hong bawl Topa nang na hi. Ka nunna hong bawl hong nei Topa nang na hi. Na deihna bang bekin nungta nuam ing Topa. Hong it zaw nuam ing Topa, na khempeuhte sang. Na min hong phatcian hi, ka hu a bei mate. I lungsimte khentat kawmin ka nunna hong bawl. Ka nunna hong bawl hong nei Topa nang na hi. Na deihna bang bekin nungta nuam ing Topa. Halleluiah. Halleluiah. Lungdam mahmah ing. A khum pen kha pawlpi cidam kim takin ah dawn thei kha ahih manin Topa tungah lungdamna i ko masa hi. Tuna i kipat nading Lai Siangtho tang khat hong sim ning in, tua ciang thungetna kipat thungetna. Matthai a lian 1, a neu 23. Nungak khat gai-in tapa khat nei ding a, ama min dingin Emmanuel kiphuak ding hi, ci hi. Emmanuel a khiatna in eite tawh Pasian hong omkhawm hi, a cihna ahi hi. Emmanuel, Pasian eite tawh hong omkhawm Pasian in minthanna vangliatna khempeuh tang tawntung ta hen. In thungetna ah i phawk ding lungdam kohna mah thupi sa ing. Hun sia hih zah kawmkal ah sihna manna tampi tak i zakna om ding a, tuate kawmkal ah i pawlpi cidam takin ah a khum pen khate hong dawnsak in, tua bek tham loh hong pai lai ding Christmas te zong nuam tak hong zangsak lai ding ahih manin, tuate ading zong lungdam kohna tawh lakhawm ni. In pawl sungah a lungdam zo nai lo taktak i om khak leh a lungdam zo nai lote ading zong tua Jesu hong suahna hangin lungdamnate i pawlpi sungah cidam takin i san theih nading Topa tungah i ko lai ni. Ngen khawm ni vekpi in ah. Halleluiah, halleluiah, amen, praise the Lord, halleluiah. Oh, lungdam ung ei Topa Pasian, tuni-in ah Topa Pasian, na thawhkik ni, Nipi ni siangtho Topa, khum pen khate Topa, na pawlpi cidam takin ah Topa hong dawnsak na hih man Topa, thakin lungdamna kong puak uh hi. Minthanna, vangliatna, ukzawhna khempeuh Topa nangman tang tawntung ta in Topa. Na pawlpi Topa hong nusia lo-in ah Topa Pasian, nangman a neu pen pan lian pen dong Topa, tuni ciang nong makaihna, nong tonpihnate kicing ahih man Topa, na tungah lungdamna lianpi kong ko uh hi Topa. Aw, na pawlpi kong maban ah Topa Pasian, nangman nong tonpihnate kisam lai, nangman nong ompihnate kisam lai ung Topa Pasian. Aw, khangnote zong Topa Pasian, nangma panpihna kisam ung Topa. Aw, la sangka sangnaupangte zong Topa, aw, lai pan hi a Topa Pasian. Aw, amaute hamsa Satan Topa tel zo lo ahih man Topa, nangman Topa amaute lungsim sungah theihtheihna lungsimte hong tuansak ngiat ta in. Halleluiah, praise the Lord Topa. Oh, nangmah nong suahna lungdamna thu ah Topa lungdam zo nai lo Topa, na pawl sungah ka om khak uh leh Topa Pasian, nangman kote lungtang tungah Topa Pasian, tua lungdamna khaicite hong tungsak ngiat ta in. Emmanuel Pasian, kote tawh hong khawm Pasian, kong ngen uh hi. Oh, tua lungdamna lunggulh ung, ka innkuan sungah, ka mimal tungah Topa, tua lungdamna khaicite Topa hong pungsak ngiat ta in. Lungdam ung ei Topa Pasian, zani tuni kikhel lo Topa, nong ompihnate kicing hi Topa. Oh Topa Pasian, teng ciang kong biakpiakna sungah zong Topa Pasian, nangman chairman sepnate ah, sermonnate ah Topa, worship sungah Topa Pasian, oh lasa ding na tate tungah Topa, oh thu tuamtuamte ah Topa, nangmah Kha Siangtho nangmah kaihlang tonpih ngiat in. Oh Topa, koten bangmah thei lo ka hih man Topa, nangmah Kha Siangtho Pasian in, oh nangmah deihna bangin nong kaih, nong makaih ding ut in. Muandang suandang nei lo sihna pan tankhialna thuam hi Jesu na min siangtho suangin ka vekpi in na kuan muan uh suak kong ki-ap hi Topa Pasian. Amen. I bulletin tawm cik a kilamdang om. Deng ciang nihna khit ciang Nu Niang Ngaih in solo hong sa suak pah lecin Jesu min tawh ngen ung. Sumpite ap ni. Itna, vangliatna, minthanna tawh kidim kote kong biak kong pai siangtho vanglian Topa, lungdam lua ung ei. Kong nget kong thumnate uh hong dawngin kalkhat sung tawntung Topa, nangmah na phuhsa, na sisan na phuhsa ZCC Columbus pawlpi bittai nong cing nong kem a, nasepna, silbawlna, sangkahna, itnopna ka bangkim ciat uh ah Topa, nangmah nong cing nong kep manin na tungah lungdam thu hong ko masa ung. Tuni Nipi ni, ni siangtho ni mahmah zong Topa, biakbuk siangtho kong tuattak uh ciangin Topa, kote in ka lungsim, ka pumpi, ka kha bek hi loin nangma kiang pan a hong pai Topa, thupha namkimte tawh na maipha zong ding kong kipat laitak in, kon hip mi siangthote tungah thupha hong piaksak ngiat ta in. Topa, tuni in Topa kong tawi uh ahi Topa, sawm a khatte ahi zongin, citpiaknate ahi zongin Topa, mission sumte ahi zongin na mainuai kong lui laitak a siangtho a namtung sansak inla, hong piakhia Topa aw, na tano mimal sim innkuan bangkua kong biang simah Topa, nangma in na thuphate tawh hong buaksuk ta inla, nangma in hong kamciamsa om mah bangin Topa, vantung kongkhakte hongin na thupha a ngah ngiat ding thupha hong piaksak ngiat ta in. Tua bek tham loin Topa, tuni in pianna ni, pianna khate a dawn kik thei Nu Sungsung ahi zongin, Pa Dal Piang ahi zongin Topa, amau in leitungah a nu gil sung panin a pian ni pa kipan tuni ciang dong cidam ludam ta in nong cin nong kepsaknate lungdam kona a lakna in Topa, biakbuk siangtho pulpit paktong zepnate hangun Topa na tungah lungdam ung. Amau ni in Topa, tuni in na biakbuk siangtho hong zep mah bangin Topa, amaute nuntakna sungah pak bangin pal, pak bangin etlawmin Topa, a mu mi khempeuh in Topa, amau nuntaknate etteh giat in Topa, nangmah leitung thupha a sang giat ding, khansauna, cidamna thuphate a ngah ngiat ding thupha hong piaksak ngiat ta in. Tuni na mainuai kong lui uh Topa, sumpi teng khempeuh kong aptak uh ciangin, kuamah dang min suang hi loin Nazareth khuami Topa Jesu khat bek min suangin a siangtho namtui in nong san nadingin kong ap uh hi Topa Pasian aw. Amen. Hello. Halleluiah. Tukum sung nat le sat tampi om hi mah ta se leh, i biak Topa in ah, biak Jesu suah kha tuni tuhun ciang dong muaksak ahih manin Topa min i phat hi. Nakpi Nuamna cih la tawh Topa min phatna nei ning. Tuucingte le mipilten zong van manpha pen kengin, eite hong hon To Jesu bia uh hi. Sanggam aw, tunin nang zong na lungsung a suaksak in, Khazih kumpi khukdinin va bia ni. Van a sang bel a minthang hen la, leitungah nopna om hen. Aw zan siangtho, vantung miten pahtawi uh Bethlehem ah, a tunnu Mary tawi honpa Jesu. A tunnu Mary tawi honpa Jesu. A tunnu Mary tawi honpa Jesu. Topa minthanna ta hen. Hello, i dam kim tek hiam? Tunin kikhawm pawlpi mimal ZCC Media panin hong muak masa ung. Tunin thuzaksaknate hong tangko ning. I Nu Sung Sung le Pa Dal Piangte in suahni suahkha Topa tungah lungdam kohna in pulpit pak hong sik uh hi. Topa in suahni suahkhate kum tampi a muak zawh lai nading thupha hong piaksak ta hen. Bulletin tungah 2021 ki-at kha in 2020 a ding hizaw hi. 2020 kum a ding Mission Fund upna kamciam i piak zah saziante Mission Fields Notice Board tungah ki-en kik thei ding a, kum bei ma-in i piak zawh tek nang kihanthawn hang. Topa in a pia zo kim dingin thupha hong pia ta hen. Media pan kong zaksak ding uh tua teng hi. Topa in thupha hong pia kim ciat ta hen. Lungdam. Dam ta hia? Ngalkapte mah thuzaksak siam se lua. Lungdam nge, Topa'n thupha hong pia in ah. Pasalte bek ngalkap thei ci leh numeite zong ngalkap dia kithawi ta hi maw. Lia, Lia Didim, koi om maw ka le? Hong lungdampih ngiat ung e, na tutna pan hong ding dih o. Khutbetna tawh lungdam ko zaw ni o. Lungdam mahmah ngei. Tutung a khualzin bel sawt pian hi vak in ah. A nungakpih Ciangboih le Nuampi bangin ah nupi te suahsan mah. Tua hi in ah. Sawt mahmah e, ka mitmul bang la sau man in maw. Hi in ah thupi sa ngei. Ahi zongin ah, kong lawm, pawlpi mite lawmte i zak loh kal kong huau sim nop khat ah pen, na khualzin kal a khangnote in thukhun thak khat na nei leuleu ahi ve. Tua thukhun thak in ah bang hiam cih leh, ei sung mah kiteng hi ung ci maw. Tua ahih manin ah, in ah, ngalkap khawng, post khawng na tun tak ciang zong na khua dakdak lo dih uh maw. Ei a te na hai bangin na ngak ung ci maw ta. Lungdam hang ei le. Topa'n i telsiamsak ta hen aw. Kha le tuni Bible study i pai ma in ah, thu tangkona khat maw. Ka kam mahmah tawh gen nuam ka hih manin ah, bulletin ah hong suaksak nawn lo, media te kheng hong gen lo suak in ah. Tukum pen kum dang tawh kibang lo in ah, i lawp mahmah zanvak. Ei pau a zanvak in ah. A taktak Mangpau a carol singing hi in ah kinei thei lo in ah. Kilungleng ngeungau maw, kei bang, ka zui zawh loh kum nih kum thum bang phata khangnote i muan man zong hi sam vak in ah. Ahi zongin ah zanvak hong om loh tak ciang a kikhua dakdak hi. YouTube khawng ah hong ki post te i et tak ciang a, tuma kum bangzah lai hiam aw tak khat hi in ah. Inn ah bang ciang tung ta maw cih kikhua dakdak in ah, ahi zongin tukum pen khuahun luanzia tawh kizui in ah zanvak om lo ahih manin ah, bang bai zong ci in ah, sianu tawh kikum in ah, inn ah zanvak hong pai tang ci in ah tuni in ah, moh le niangtui le candy khamtek in ah den ciang kikhua tuak ciang in ah, moh zong laihpuai kingah, niangtui le coffee zong laihpuai kingah. Niangtui le coffee pen a hai a sin sitsa hi na maw. A sin a vang lian ah a hawp lian dih hi na. Awngsa 16 te hi na. Kimuan lo nai kei na, limtak a ka hilh bang a sianu in a huan hi maw. Na ta. Hi na. Den ciang in ah, na na neksa khamtang uh in ah, lungsim thungetna ahi zongin ah, ko innkuan a ding in ah, thungetna, lungsim thungetna tawh na na phawk un. Topa in ah, lungdam bawl thupha, kum thak thupha hong piak ngiat nading in ah ci. Tua ciang in ah candy zong nam li nam nga bang ahih manin ah, candy zong, na na ciahpih hamtang un ah, Tangkhai Lek le Baby Jesus phoihte in ah hong hawm ziahziah ding hi ci maw. Amau a kicial ngiat in ah, amau tungah zong lungdam mahmah ung cih tua, lungdamna thu hong tangko nuam ing. Tua ciang in ah hun man lian thupha piak khit ciang in ah worship team te in ah zanvak lai ah, hong sa lecin mah hehpihna tawh gentehna Feliz Navidad cih khawng zong mah. Amah kum dang ei nei ngei lo khat mah, something different hong suak mai tai ve ci ni zah maw. Tua hi mah Feliz Navidad sa zong amau hoihsak bangbang cin a Mang la, Nu Hau na Mang le Malaysia la cih dan maw. Tutung bel kei ma bun a lungdam bawl ciang innkuan la bel hong kiseh ciang mah tua ding in ah hong sit phot un cih maw tua. Theisak nuam ngei, lungdam ei. Khai le Bible study tuni i zawh ni hi in ah Mangmuhna laibu tawh kisai. Den tak ciangin ah Bible study man tak ciangin ah, Pasiante innkuan in ah hih Mangmuhna tawh kisai in ah, a thu a kizawi tawn a kituak mahmah innkuan la amau group song sa ding uh hi. Lungdam mahmah hi. I thulu ngiat pen van thak le lei thak ci-in ah, van thak le lei thak i cih tak ciangin ah i ngaihsut ding thu nih om in ah, khatna vantung gam pen koi bang hi dingin ah na um hiam ci-in ah, vantung gam, vantung gam cici hang a, a taktak ciang koi bang hong hi tam cih pen i lungngaihna zong om vak ta ciang lai tungtawn ahi zongin, i zakna tungtawn ahi zongin ah, ei mahmah i kanna i theihna tungtawn om in ci-in ah, vantung gam pen koi bang hi ding hiam ci-in ah, khatvei la paradise ci sek, khatvei la vantung gam la ci sek, khatvei la Pasian gam la ci sek cih dan zong, bangci dia, buai lai, a khen thei nai lo zong om ni in ah, bang bang zong in ah tuni in ah a tom in ah i lungngaih khawm ding vantung gam cih pen koi bang dan hi ding hiam. Ni in ah Jerusalem khuathak e, koi bang hi ding hiam, koi bang hi dingin na um hiam ci-in ah, i Bible study i pai ma in ah ei le i kidot masak ding gen nuam hi hang. Simpan in neu khat ah, tua ciangin van thak khat le lei thak khat ka mu hi. Van masa le lei masa maimang khin a, tuipi zong om nawn lo hi. Hih sungah bang na gen hiam cih leh neu khatna sungah van thak le lei thak ci-in ah, van masa lei masa, tu laitaka i omna leitang, lei kabaju ahi zongin ah maw, tua ciangin ah hih i muh vantung masa pen maimang kilkil ding, bei sitset dingin ah, a kip tawntung ding, a kisia nawn lo ding van thak le lei thak pen koi panin ah hong kiasuk ci hiam cih leh, vantung panin ah hong paisuk. A neu nihna, mo thak khat a pasal tawh a kituah dingin a kizem bangin vantung Pasian kiang panin khuapi siangtho ahi Jerusalem khuathak a hong paisuk ka mu hi. Vantung panin ah, vantung Pasian kiang panin ah khuapi siangtho ahi Jerusalem khua hong paisuk cih ciangin ah, kilam tawmtawm hi nawn lo, ready made, kilam khin. Johan in zong a mangmuh lai-in ah zong, a kizo khin ahi lam pen kilang hi. Bang hang hiam cih leh tua vantung panin ah a hong paisuk ka mu hi ci mawk ahih manin ah, kilam tawm ding, a nungsang a a kilam tawm ding hi pan lo in ah, a muh bangbang a genna sungah a hong paisuk ka mu hi ci hi in ah, tua sungah. Dena neu khatna, tuipi zong om nawn lo ci-in ah, tuipi cih pen, teipan science sinten tel ni in ah, tu laitaka hih leitung kabaju hih Earth planet pen a taktak seh li suah seh thum, seh li suah seh thum pen tui a tamzaw hi. I pumpi sungah zong tui a tamzaw hi zen ahi ve en, i theih lo hang a maw. Tua ahih manin ah tuipi om nawn lo, leitang bek hi mawk ding cih mawk pen bel, khuahunte pen kilamdang mahmah ding, tu laitak tawh kikhai mahmah ding. Bang hang hiam cih leh gentehna, leitung i gen cim lo, ei khang ah i tuahkhak thu, tsunami hun lai cih khawng tuihual pai dan a taktak pen, leitung amau wanzu tung ahi va a kipei tak ciangin ah, neu cik a sawi em in ah, bangci dia tua hang bekbek a tuipite kilok in hih zahta mi a tul sawm sim a a sihna cih khawng a, Nargis hun lai cih khawng ahi zongin ah, tua ciang hih hurricane tuamtuam ahi zong hih tornado cih khawng mah huih pen, a tawmna pan a, hi lo, a tamna pan a tawmna a nin a nuntak ciang a tua dan tornado a lamdang a ei pau a pimpei hong kipei cih dante pawl hi va i ngaihsut tak ciang bang hiam cih leh tui leitang i area a mun sangin ah tuipi a tam tak ciang hih bang dante hong om in ah mun khat a tawmna pan, a tamna pan a tawmna, na khat peuh hong kituah tak ciangin ah khuahunte hong kilum le in hong kilamdang in ah, om hi. Tua ahih manin tun tua dan om nawn lo in tuipi peuhmah om nawn lo ding cih ciang pen khuahun koi dan hi ding cih pen, scientist te khawng ahi zongin ah hih, amau mipil misiamte gensak leng amau a tuat theihna khat om in ci-in ah, tua pen khuahunte hong kilamdang mahmah ding hi ci-in ah kimu thei hi. A neu thumna, tokhom panin nakpi takin awging khat ka za a, tu-in Pasian omna inn pen mite tawh omkhawm ta hi. Pasian in amaute ompih ding a, amaute pen ama mite hi ding uh hi. Pasian mahmah amaute tawh omkhawm ding a, amah pen amaute Pasian hi ding hi. A neu lina, amaute mit panin khitui khempeuh nulsak ding hi. Thuluisate maimang khinta ahih manin sihna, dahna le na sa a kahna cihte om nawn lo ding hi, a ci hi. Ci-in ah khitui nulsak ding cih tak ciangin ah, bang hang a khitui luang hiam cih, khitui pen lungdamna khitui a luanna a omte sa mangin ah khitui luang pen a tamzaw pen bel i khasiatna, i dahna peuh, i hehna peuh, i thangpaihna peuh mah tawh, tuate hang, i lunglen khuangaihna hang peuh in ah khitui luang tamzaw thamtham hi. Tua ahih manin ah tua dan peuhmah om nawn lo. Saklam a i sanggamte i cih bangin ah, hih ci zaw deuh leh cih om nawn peuhmah lo, daihna, itna, Pasian itna sungah ei om ta ahih manin ah khitui peuhmah luang nawn lo ding cihna vantung gam i tun tak ciangin ah. Tua ciangin tokhom tungah a tupa in, tu-in na khempeuh a thakin kibawl hi, ci hi. Tua ciangin hih thute thuman in muantak ahih manin lai a gelh in hong ci lai hi. Tua ciangin amah in, tu-in man khinta, kei pen a kipatna le a tawpna a cihna, Alpha le Omega ka hi hi. A dangtak mi khempeuh tungah nuntakna tuinak panin a khongin tui ka pia ding hi. Nuntakna tui cih pen Jesu mahmah in ah, Mate Lai Siangtho sungah a gen mah bangin ah, kha thu tawh kisai nuntakna, kha thu tawh kisai tui a genna hi. A dangtakte cih tak ciangin ah leitung hih i pumpi dangtakna a gen hi lo in ah, i kha in a mawhna sung pan suakta in gupna sangin ah Kha Siangtho i a hong piak lungnopna, khamuanna, tua ngah theihna, lungkimna, Topa sungah lungkimna, ngahnopna tua pen kha tawh kisai, kha thu tawh kisai dangtakna a gen hi. Tua ahih manin a dangtak mite khempeuhte tungah a khongin, a khongin, a mawkna in, ci ahih manin i Topa Jesu hong gupna pen ei hanciam zawh thalawh thu hi peuhmah lo in ah, a free takin ah, a khawnkhong takin ah a hong kipia hi cih pen hih Mangmuhna Lai Siangtho sungah zong hong gen behbeh lai hi. A gualzo mi khempeuh in kei tung panin a ngah ding thu in, kei pen amaute Pasian ka hi ding a, amaute keima ta ahi ding uh hi, ci. A gualzo cih tak ciangin ah, hih mun santakah gal kidona hanga gualzawhnate a gen hi lo zaw in ah, Khazih upna sungah cihtakna, tu laitak ei Kha Siangtho hun a thu um mite hi zongin ah, gimna lianpi sunga a om mi khempeuhte zong hih mun santakah hih thuma, cihtakna tawh Khazih nungzui, Khazih upna a lencipte pen a gualzote hih sungah kimu hi. Tuate pen keima ta hi ding hi, ci. Amen. Tua ahih manin ah ei pen i Pa Pasian i ta hi taktak ding, vantung i tun tak ciangin ah bek tham lo hih sungah amaute Pasian ka hi ding a, ci. Amaute keima ta ahi ding hi. Tu laitak Pasian ta hing, Pasian tanu hing cih pen a ban gengen hi pan hi. A taktak pen bel vantung gam i tun tak ciang tua bang tek mah, tua bang tek mah hong hi ding hi, ci-in ah, bangzah ta in ah lungdam uh hiam cih hih sungah kimu thei. Ahi zongin a meidawi, a lehtatte, a lampialte, mithatte, a paktatte, aisante, milim biate le zuaugente om nading mun pen sihna nihna ahi kat a kikhulna meiphualpi kuang sung ahi hi, a ci hi. Sihna nihna nung nipi in ah i ciamteh lai hiam? Thawhkikna nihna pen a liankang tokhom mai-ah thukhenna thuak ding a hong tho ding uh a, tua kat le meikuang a kikhul ding ahih manin ah hih mun santakah a kikhel lo mite, hih Kha Siangtho hun a kikhel lo mite, ahi zongin ah gimna lianpi sungah a kikhel lo sapi nung a zuite, tuate khempeuh pen a liankang tokhom ah thukhenna thuak ding uh a, ei i hih leh mothak ahi Pasian tate, mi siangthote in ah mawhsakna thukhenna tawh kipelh khin thuak nawn lo ding ci ahih manin ah, bangzah ta in lungdam huai mah tawh. Tua ahih manin ah hih sungah mawhna tuamtuam bawl napi in ah a kikhel nuam lo, a kisik nuam lo te khempeuh pen kat le meiphualpi pen amau a ding hi ci-in hih mun santakah kimu thei hi. Jerusalem khuathak. Tua ciangin gimna nunung a sagihna, sagihte a dimin a om hai sagih a tawi vantungmi sagihte sung panin khat kei kiangah hong pai-in thu hong gen a, hong pai in, tuuno zi a mo thak ka hong lak ding hi, hong ci hi. Tua laitakin Kha Siangtho tawh ka kidim a, tua vantungmi in mualsang mahmah khat dawnah hong paipih hi. Vantung Pasian kiang panin a hong paisuk khuapi siangtho ahi Jerusalem khua a hong lak hi. Hih mun santakah hih a neu 10na, tua laitakin Kha Siangtho tawh ka kidim a ci ahi ve maw. Johan zong pen a sun tawh zan tawh a tawntungah Kha Siangtho tawh kidim tuan lo veve maw. Tua ahih manin a khat veivei hih i pianthak khit tak ciang mi pawlkhatte in a tawntungah sun tawh zan tawh a Kha Siangtho tawh kidim den ding dan a kingaihsun kha in ah, tua dang bel hong hi khin sam lo bem cih leh leitung a nungta lai i hih ciang maw. Ahi zongin ah, a hun zui in ah, ei i kiphal zahzah Kha Siangtho tawh kidim zel ding, Kha Siangtho i vangliatna ei tungtawnin ah hong kilang zel ding cih pen bel Lai Siangtho tungtawnin kimu thei hi. Tua khuapi pen Pasian vang tawh tezia zawh a, jasper suangmanpha bangin tang a, crystal suangmanpha bangin siang kilkel hi. Jasper cih ciang diamond, diamond cih ciang a seng, mataw, ai da. Himalaya mataw. Tua hi na, ei pau a seng. Sa, tua sa wa kena. Tua diamond tui pen bang ci a. Te kilkel hi ci ei ve maw. Te kilkel. Te kilkel. A tui siang kilkel hi tua kai. Suang lam a siamte na tel mahmah ding maw. Tua hi man ei Jerusalem khuathak pen tua ya ta te kilkel ci leng. Khat veivei, WM ten hi khawng, carpet khawng deih tang hi bang lak leh. Sual khawng deih takin a mop tai bang lak leh, i lim bang kimu zo pial ahi ve maw. Ina, Jerusalem khuathak pen bangzah ta hi ding ci bel. Kithawi pah ding lai bel hi pah sam kei na ve na. Ahi zongin ah, Topa nong sam ni tak ciangin ah pen i muhkhak nading, i tun nading mun hi cih pen bel lawp takin ah i mitkha bawlkholh ding bel thupi mahmah kha ding hi. Kan to zelzel ni, neu 16na, tua khuapi a pang a kim, kikim linlian a, a dung a vai a kikim ahi hi ci maw. A dung a vai ci ciangin ah, a dung ci ciang bang hi a, a lia, a vai, a nan, a pang ci ciangin ah a sanna a gen mataw. Kikim ci mah in ah hih pen kuhbah dong suak ahi ve. Kuhbah maw, kiuh, kiuh, ei pau a kuhbah hi na. Kawl pau mai zel leng mai. Kuhbah pi ci ciangin ah bang hiam ngen tena feet, feet square ai lo, feet bang hiam. Cup kiuh ci mah. I sangkah lai kiuh kici thei lo, cup hong kici Kawl ten maw. Kawl sia vive hi maw ka ciak. Cup ci zel in, cup hi lo, kiuh hi a tak pen. Tua ahih manin ah kikim linlian maw. A sanna zong, a dung lam, ahi zongin ahi a vang lam zong kikim linlian Jerusalem khuathak pen. Tai 1500 ci-in ah, Manglai Siangtho sungah bel furlong 1200 ci-in ah, tua pen i teh tak ciangin ah tai 1400 kim khawng hi in ah, hih tawh kisai bel a kilamdanna a thei kil, tiltel nuam i om damin kikum ni in ah, mi siangthote a dingin ah khan tampi tak om hi ci maw. Mi pawlkhatte kiniamkhiat lua in ah, tua a tawng lam a mai lam ka ngah kei zongin ah a dai len buk khawng peuh ci, a neh lam peuh ci zanzan in maw taw. Tua bang zanzan in ah Pasian hong koih peuhmah lo in ah, mi siangthote de khan tam zai cih tak a, a sanna lah hi maw taw, a dung a vai lah a kicing mahmah, mi siangthote de khan tampi tak om hi ci-in ah, Pasian ta i suah ding a thupi bek hi in ah, vantung gam khawng i tun tak ciang zong kiniamkhiat luat zong a kul nawn khol lo dan ahi ve maw. Pasian itna sungah ei pen ta zap Jesu tawh mangkhawm, ukna aana nei khawm ding cih mawk ahih manin ah, tua bang zah ta in ah nuam ding hiam cih pen. Tua ciangin ah tua khuapi kulhpi pen a sanna pen pi 216 tak a sang hi. Neu 17na. Tua ciangin ah tua pen bang tawh ki-um hiam cih leh kham cih tak ci-in ah, kham cih tak ciangin ah, kham pen bang hiam, gold maw. Gold hi in ah tua kulhpi pen jasper suang manpha, Kiciangah a khuasung pen kham citak tawh kibawl hi. Limlang bangin, limlang bangin siang kilkel hi ci-inah, hih sungah limlang cihtak cianginah man maw taw, limlang. A tel lo le man maw. Looking mirror maw, mirror. Tua dan ta kilkel, hong leng kilkel dinah, siang kilkel ding hi ci kimu hi. A neu 22na pai le hang. A vanglian Topa Pasian le Tuuno pen khuapi biakinn hita ahih manin tua khua sungah biakinn dang ka mu kei hi ci. Amen. Tua biakinn i cih pen bang ci a? Vanglian Pasian amah amah pen biakinn hita ci ei ve. Tua ahih manin tuhun khawng pen biakinn pen leitung a i om sungah i muh bek ding hi na, biakinn pai khawng i lawm mahmah ding hi lo ding maw. Vantung khawng ciang ka Pasian biakinn koi lai hiam ci a, i buai panpan sang maw taw. Lai Siangtho sung om lo hi ci ei ve. Pasian mahmah biakinn hita ci ei maninah, biakinn lawmte inah ciamnuih le cihtak a i ngenah vantung i tun tak cianginah nupa cih bang om nawn lo ding maninah, leitung i nuntak sungah ei nupa khawng i ki-it ding, i kingaih ding, i kithuah hialhial ding hi. Lei vantungah pen tua cianah ei Zomite concept ah bang hiam cih leh, a vantung i tun tak cianga a paisa mite tawh kimu ding, nuam mahmah ding ci. A taktak bang tawh kibang ding hiam cih leh, khawmpi CYA khawng i pai tak cianginah, conference khawng i pai tak cianga, mi muh nop tam mahmah hi maw. Nuam ngei ha kiho kei inah, tua laitakin i zi zong i phawk tuan lopi e. I pasal zong i phawk tuan lopi e. Aina le, amana le, i sanggamte zong i phawk tuan lopi e. Tua dan i muh nop mi tam mahmah ding. Tuate pen mo thak vive, mi siangtho vive hi ding hi ci. Tua ahih manin a khat vei i Zomite concept zong pen, a paisa i pi i pu, i nu i pa, i sanggamte, i dengaihte zong bel phawk mah hang e maw. Phawk mah hang e, ahi amah phawk nawn hi lo ding. Mi phawk lo khawng kikhasiasak det se lo ding. Aina, hell khuk na tung le bel hong phawk peuhmah in cinah. Bilbil ah. Tua ahih maninah hih mun santakah tel dingah biakinn pen vantung gam i tun tak ciang biakinn cih om nawn lo ding ahih maninah, leitung a i om sunginah biakinn pen ambawl ding. Amen. Ambawl ding a tawm pen nipi sim khat vei ka tun loh pelmawh cinah ambawl ding hiang. A telsiam in Topan thupha hong pia hen. A neu 24na sungah en le hang. Tua a tang sungah leitung mite lam pai ding uh a, leitung kumpite in a neihsa khempeuh hong paipih ding uh hi ci. Leitung kumpi cinah, Manglai Siangtho sung the nation cinah, leitung kumpi ci ciangah minam, minam tuamtuam, Gentile mite, ya Israel mite, minam tuamtuamte i, bangci dia, tuate i gam tuamtuam pana minam tuamtuamte khempeuh a gennopna ahi hi cin. Hih mun santak kimu hi. A neu, a lian 22na pai ni. Tua ciangin vantungmi in Pasian le Tuuno tokhom panin a hong luangkhia crystal sawng manpha bangin a te selsel guntui hong lak a ci. Pasian tokhom panin nuntakna tui luang hi ci. Pasian tokhom tung paninah nuntakna tui luang, tua nuntakna tui pen, tina i gen mah bangin a kha thu tawh kisai tui a gennopna hi. Neu 3na sungah Pasian samsiatna a ngah peuhpeuh tua khua sungah om lo hi. Tua khuapi sungah Pasian le Tuuno tokhom om dinga, ama nasemte in amah a bia ding uh hi ci. Tua ahih manin samsiatna pen mawhna hanga a kingah mihingte inah, tua ahih maninah mawh nei mite, mawhna kisik lo a, Jesu kiang a zuan lote peuhmah kihel nawn lo ding ahih maninah, tua sungah pen samsiatna ngah mite pen tua khuapi sungah om lo ding, om nawn lo ding ahih maninah, Tuuno sisan tawh a kisawpsiang mite hi zonginah, tua tak cianginah, thuciam lui hun lai mi siangthote hi zongin, tua ciang gimna lianpi sunga, a citak a gualzo mite hi zong tua khuapi sungah lut ding hi. A neu 4na, amaute in ama maitang mu ding uh a, a taltang tungah ama min kigelh ding hi. Amen. Tu laitakinah, Pasian maitang pen kimu lo inah, thuciam lui hun lai zong Pasian maitang kimu lo inah, a vangtang lo ahih maninah, Pasian a mu khate pen si pahpah hi. Ahi zongin ah vantung gam i tun tak ciangin ah Pasian mahmah kimu ding a, Jesu nang le kei a dingin ah a thugim thuakna a khutpawnte kimu ding ci-in ah i lametna ahi hi. Tua ciang ama min cih tak ciangin ah nungai gensa mah bangin tu laitakin ah upna tuamtuam, doctrine tuamtuam hangin ah Pasian i min bang hiam ci-in ah kibuai thei mahmah mah tawh. Tua Pidawta ka pipim uh bang pen inn lamah ka om lai-a, Paupi ci, ai-a pipim ci. Pasian min pen Kawlten Phaza ci, Mangten God ci na. A taktak bel tu dan na hi o vio ci, ai-a pipim ka ci leh Elohim ci sa. Tua dan in ah, ka cih nopna, tua dan a a min tuamtuam a, mah tawh Hebrew ten Elohim a ci, Topa cihna hi na. Tua amau pau a Topa ci, ei pau a Topa hi na. Tua min tawh buai ding hi peuhmah lo in ah, a Pasian i min taktak pen vantung i tun tak ciangin ah, a min taktak kithei pan ding hi. Amen. Johan in ah mu ahi ve, kuamah mu lo, Johan in ah na mu citciat hi. Tua ahih manin tua Pasian i min pen i taltung ah kiciamteh ding a, ci maw hi cungah. Tua ahih manin ah Pasian mi i hihna, Pasian ta i hihna pen ciaptehna pen leitung i om sung Kha Siangtho hong ciapteh a, vantung i tun tak ciangin ah, ama min tawh hong kiciamteh ding. Ama a i hihna ciaptehna a neu 4na sungah kimu hi. 14na kan le hang. Khuapi kulh kongpi sungah a lut theih nading le nuntakna singgah a nek theih nadingun a puan uh a siangin a sawp mite mi hampha ahi uh hi, ci-in ah i sungah puan a siangah a sawp mite, cih tak ciangin ah a mawhna uh kimaisak mite, Tuuno sisan tawh a kisawp mite gennopna hi. Ahi zongin a lampial mite, aisan mite, a paktat mite, mithatte, milim biate le zuau gen nuamsa in zuau a gengen mite khuapi pualamah a om uh hi, ci. Khuapi pualamah om mite pen, Mang Lai Siangtho sungah pen dogs ci-in ah, i Zo Lai Siangtho sungah pen awngana hi vakin ah khuapi pualamah om ci-in ah. Tua uite, uite tawh na kigente, ui pen a kiuai ganhing tawh na kigente in ah, tua khuapi ah om lote pen uite bangin a kiuai ganhing bangin ah tawh kigente hi. Tua ciangin ah hih sungah a neu 16na ah, keimah Jesu in pawlpite adingin hih thute nang kiangah hong gen dingin ka vantungmi ka hong sawl hi. Kei pen David zung le a suan ahi zingsolh ka hi hi, a hong ci hi, ci-in ah. Pawlpi cih tak ciangin ah i gen zel mah bangin ah a khiatna pen, church a khiatna pen saptuam mite, sapkhiat mite hi in ah, hih a building le a min, pawlpi min a gen hi peuhmah lo in ah, hih mi siangtho, Jesu Honpa le Gumpa a sang mi siangtho, mothak rapture ciangah a lengto ding a, a kigingsa om mite pen pawlpi saptuam mite hi, ci-in ah tua a mipite a gen nopna hi ci gen nuam hi hang. Tua ahih manin ah hih Mangmuhna kipatna lamah i sinsa mah bangin ah hih Asia Minor pawlpi sagihte tungah laikhak pen hih sungah Johan in ah thukhupna sungah khatvei hong gen kik a, tua sung bang na gen hiam cih leh Jesu amah le amah khatvei hong kipulak in ah Johan tungah, kei pen David suan, a diakdiak lungdam sungah i gengen mah bangin ah Jesu pen David suan pana a hong piang, a hong suak ahihna, khanggui kizom a hong suak ahihna le, bangci dia, latalua hong suak ziau ahi lohna maw, tangthu ahi zongin ah Pasian geelna bangah hong suak ahihna. Zingsol cih ciangin aksi khempeuh sung panin ah a tang pen, Jesu hong pai kik ciangin ah amah a tangpha pen zingsol bangin ah khuamialte hong tan ding hi, ci-in ah hih mun sung takah amah i hih nading thu, Jesu amah le amah hong kipulakkhia hi. Tua banga a kipulakkhiat khit tak ciangin a neu 18na sungah Kha Siangtho le mothak in Jesu kiangah hong pai in a ci hi. Tua ahih manin ah i neih Kha Siangtho mahmah ahi zongin ah ei thu-um mite, mothak ahi mi siangthote in ah Jesu aw hong pai ta in, Jesu aw hong pai ta in ci-in ah, en i muak i ngak, amah a ngak mi khempeuhte in ah tua dana i cih ding ahi zawkna thu hih mun santakah hong kitheisak hi. Tua ahih manin ute naute, tuni inah tomcing takinah tuna teng i sak ni inah hih na na en kik un a, van thak le lei thak ci zonginah, Jerusalem khuathak ci zonginah, hih Mangmuh a Lai Siangtho a gen mah banginah Pasian inah bawl khin ready ta hi. Pasian i omna paninah Jerusalem khuathak nangawn hong paisuk, Johan in na mu ta ahih manin na khempeuh Pasian inah bawl khin kiging khin inah a hong pai ding bek ngak lai hi hang cih. Tua ahih maninah tuni nang le kei a kigingsa in i om hiam? Leitung khuahunte ngaihsut tak cianginah na khempeuh kicing khin inah, Pa Pasian inah, Jesu le vantung mite nang le kei vankim lai-ah meitungah a hong lato dingah a hong sawl ding cih sim lo bangmah a kisam lai le i ngak a om nawn lo hi. Tua ahih maninah tua dinginah i kiging khol hiam? Nunga i gen mah banginah Pasian i hong bawlkholhsaksa vantung gam nuam Jerusalem khuapi pen a kiging khol mite a ding hi cinah tua tawh thukhupna Mangmuhna laibu a khup hi ni. Topa mimal khat ciat thupha hong pia ta hen. Amen. Hunte kikhel inah America leitangah zong kiteelna hong Kawlgam thu akpin phial net a cih sang lauhuai zata. Thuman khat zong om nawn kei kim le pamah. Covid in zong i kum le i mui i hamte hong khen nawn kei. Topa kammal tawh i nuntak kei le lauhuai. Hun om lai-in i ngaihsut kei le i thuak ding ngimnate i mai-ah om ngeingai hi. Ngupkhiatna thu i san kei le a lian mah ngah, ngupkhiatna thu i san kei le bangci ban tua ngimna tawh kipelh thei ding cih a thakin ah phawk kik ni. Kisikin leikhuat liangin na kap zong a, bang phattuamna ngah nawn ding na hiam? Ken kong cih hang na khen ca, hun om lai nang a ding hi. Hun om lai, hun om lai, san theihna hun om lai. Hun om lai, hun tawmkha a bei dingte don kei in. Na khantak tawntungna in kikhualzaw lecin, na na lawh pek zaw kha ding ahi ve. Nang ka lawm hi ciacin kuan hong hon thei dia? Hang awi a na kam a gul rong pen, hih hang tua pan na suahtak theihna hun om lai nang a ding hi. Hun om lai, hun om lai, san theihna hun om lai. Hun om lai, hun tawmkha a bei dingte don kei in. Na kha nuntak tawntung nang in kikhual Manna lawh bek zaw khat ding ei ve. Hun tawmkhat a ding na khualsak in a, tawntung nuntakna nei khual zaw va. Ken kong cih hang nangmah thu hi ciang, hun om lai nangmah dingin. Hun om lai, hun om lai, san theihna hun om lai. Hun om lai, hun tawmkhat a bei dingte don kei in. Na kha nuntak tawntung nangin kikhual zaw lecin, natna lawh bek zaw khat ding ei ve. Hun om lai, hun om lai, san theihna hun om lai. Hun om lai, hun tawmkhat a bei dingte don kei in. Na kha nuntak tawntung nangin kikhual zaw lecin, natna lawh bek zaw khat ding ei ve. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Tuni-in ah Topa'n mimal hi zah bang, i kim i pam ah natna satna mi tampi omna pai lo ding ci mah ta se leh, hong sisak thei, hong nasak theite sangin hong nungtasak kik thei tua Topa phatna hong pai mimal hi zah. Topa'n na lunggulhna mah bangin na inn sung uah Topa'n nangma hoihna hong muzang ngiat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Topa phat khawm ding hi hang. A phattak Topa, hoih Topa hi. Amen. Halleluiah. I kim i pam ah mite naisa in om in hi mah ta se leh, Topa'n tuni-in nang le kei cidamna hong pia in, ama min phat thei dingin i nuntakna teng hawisak lai manin tua Topa hoihna hang bekbek hi. Amen. Khatvei i Topa hoihna pulak khawm nuam hi. Khatvei a tunglam sualkalte en to dih ni ei. Khatvei dak to in ah, Topa hoih luatte ci-in ah thumvei deihtak awng dih ni ei. Khatvei. Khat, nih, thum. Topa hoih luatte. Khatvei lai. Topa hoih luatte. Khatvei lai. Topa hoih luatte. Halleluiah. A hoih tua Topa hi. Amen. Na hoih hi Topa, kei tung na hoih hi. Na hehpihna kei a ding kicing hi. Lungdamna khitui ten cin zo kei, ka kammal ten zong cin zo kei. Ka kha tawh lungdam lasa kong phat hi. Khutte langto in nang kong bia ding hi. Ka hun khempeuh na khut sung om cih thei hi. A tawntungin na kei tung na, na hoih hi Topa. Na hoih hi Topa, kei tung na hoih hi. Na hehpihna kei a ding kicing hi. Amen. Lungdamna khitui ten cin zo kei, ka kammal ten zong cin zo kei. Ka kha tawh lungdam lasa kong phat hi. Khutte langto in nang kong bia ding hi. Ka hun khempeuh na khut sung om cih thei hi. A tawntungin na kei tung na, na hoih hi Topa. Na hoih hi Topa, kei tung na hoih hi. Na hehpihna kei a ding kicing hi. Lungdamna khitui ten cin zo kei, ka kammal ten zong cin zo kei. Ka kha tawh lungdam lasa kong phat hi. Khutte langto in nang kong bia ding hi. Ka hun khempeuh na khut sung om cih thei hi. A tawntungin na kei tung na, na hoih hi Topa. ding hi. Lungdamna khitui ten cin zo kei, ka kammal ten zong cin zo kei. Ka kha tawh lungdam la sa kong phat hi. Khutte na lamto in nang kong bia ding hi. Ka hun khempeuh na khut sung om ci thei ning. A tawntung in na kei tung na hoih hi. Hoih lua ci Topa. Zingsang ni thak khuavak pha. Zingsang ni thak khuavak pha. Sun le zan hun hoih hun manpha. Nisim nong musak nong zangsak. Sik le teng ding nong guan hi Topa. Sik le teng ding nong guan hi. Amen. Ka sabuai tung an nong lui hi. Amen. Ka sakna khempeuh nong cingsak hi. Topa hi sa kei nong phawk ding. Topa hi sa kei nong phawk. Kei in kua hi lel ka hiam? Kei in kua hi lel ka hiam? Amen. Oh. Kumpi lian pen pan kei nong it. Mitmut thupha hang pia kei Topa. Mitmut thupha hang pia kei. Na hoihna kiciamtat thei. Na hoihna kiciamtat thei. Gam gen zo lo tampi om lai hi Topa. Gam gen zo lo tampi om lai hi. Oh. Na hoih hi Topa, kei tung na hoih hi. Na hehpihna kei a ding kicing hi. Lungdamna khitui ten cin zo kei, ka kammal ten zong cin zo kei. Ka kha tawh lungdam la sa kong phat hi. Khutte lamto in nang kong bia ding hi. Ka hun khempeuh na khut sung om ci thei. A tawntung in na kei tung na hoih hi. Amen. Topa, a tawntung hoih Topa, nangmah hi kei Topa. Hauhna tawh lei thei hi lo. Hauhna tawh lei thei hi lo. Dik ding huih siangtho nong pia hi. Dik ding huih siangtho nong pia hi. Nitak guahtuite nong pia hi Topa. Guahtuite zong nong pia hi. Haksatna ka tuak hun uh ciang. Haksatna ka tuak hun ciang. Na itna a kiam hi tuan kei. Na itna a kiam hi. Na hoihna a thuk zaw nong musak Topa. Na hoihna a thuk zaw nong musak. Halleluiah. Topa hi sa kei nong phawk ding. Amen. Hey. Kei in kua hi lel ka hiam? Hey. Kumpi lian pen pan kei nong it. Mitmut thupha hang pia kei Topa. Hey. Hey. Mitmut thupha hang pia kei. Na hoihna kiciamtat thei. Amen. Gam gen zo lo tampi om lai Topa. Gam gen zo lo tampi om lai. Wow. Na hoih hi Topa, kei tung na hoih hi. Na hehpihna kei a ding kicing hi. Lungdamna khitui ten cin zo kei, ka kammal ten zong cin zo kei. Ka kha tawh lungdam la sa kong phat hi. Khutte lamto in nang kong bia ding hi. Ka hun khempeuh na Hey, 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 hey. Oh, kei tung na Na hoih hi Topa. Na hoih hi Topa, kei tung na hoih hi. Na hehpihna kei a ding kicing hi. Lungdamna khitui ten cin zo kei, ka kammal ten zong cin zo kei. Ka kha tawh lungdam la sa kong phat hi. Khutte lamto in nang kong bia ding hi. Ka hun khempeuh na khut sung om ci thei. Hey, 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 hey. Na hoih hi Topa. Na hoih hi Topa, kei tung na hoih hi. Na hehpihna kei a ding kicing hi. Lungdamna khitui ten cin zo kei, ka kammal ten zong cin zo kei. Ka kha tawh lungdam la sa kong phat hi. Khutte lamto in nang kong bia ding hi. Na hun khempeuh na khut sung om ci thei. A tawntung in na kei tung na hoih hi. Na hoih hi Topa, kei tung na hoih hi. Na hehpihna kei a ding kicing hi. Lungdamna Itna khitui ten cin zo kei, ka kammal ten zong cin zo kei. Ka kha tawh lungdam la sa kong phat hi. Khutte lamto in nang kong bia ding hi. Ka hun khempeuh na khut sung om cih thei. A tawntung in kei tung na hoih hi. Na hoih hi Topa, na hoih hi Topa, kei tung na hoih hi. Na hehpihna kei a ding kicing hi. Lungdamna khitui ten cin zo kei, ka kammal ten zong cin zo kei. Ka kha tawh lungdam la sa kong phat hi. Khutte lamto in nang kong bia ding hi. Ka hun khempeuh na khut sung om cih thei. A tawntung in na kei tung na. Ko hoih Topa khut beng dan pian pa tawi khawm dia. Halleluiah. Hey, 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 hey. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Khut beng in Topa pahtawi khawm ziahziah dia. Tua na sin thu sut leng maw? Tua na sin thu sut leng maw? Tua kiniam sin thu. Thei phan lo se lungmawlte hi. Tung Pasian in na vangin. Tung Pasian in na vangin. Ei ding khua a hong vang. Tun a tate hi hang e. Hey, hey, amen. Phat na zai la lawm hi, a kilawm sen gual. Vanglian Topa min phat hi. Tua na se lungmawlte, tun a hong dongsak. Hey, hey. Tu ma ei ni hoi. Itna thu sang kei leng maw? Itna thu sang kei leng maw? Bang i suan. Topa itna lian in sang ta ei. Itna lian in sang ta ei. Zu le va bang gam mual a. Zu le va bang gam mual a. Bang vai a i om lai. Itna in hong sung. Hey, hey, hey. Phat ka zai na lawm hi, a kilawm sem gual tawh. Vanglian Topa min phat hi. Amen. Tua na se lungmawlte, tun a hong dongsak ta. Topa ei ni hoi na. Itna vang siamnate le. Itna vang siamnate le. Hey, hey. Tua khempeuh i Topa vang ahi. I Topa vang ahi. Lamdang in thupina ei. Lamdang in thupina ei. Lo bang a. Topa ei din hoihna ei. Amen. Phat ka zai la lawm hi, a kilawm sem gual. Hey. Vanglian Topa min phat hi. Tua na se lungmawlte, tun a hong dongsak ta. Topa ei din hoi. Itna vang siamnate le. Itna vang siamnate le. Sannate nei hang. Tua khempeuh i Topa vang ahi. I Topa vang ahi. Lamdang in thupina ei. Lamdang in thupina ei. Lo bang a. Topa ei din hoihna ei. Topa ei din hoihna ei. Amen. Phat ka zai la lawm hi, a kilawm sem gual tawh. Vanglian Topa min phat hi. Tua na se lungmawlte, tun a hong dongsak ta. Topa ei din hoihna ei. Itna vang siamnate le. Itna vang siamnate le. Sannate nei hang. Tua khempeuh i Topa vang ahi. I Topa vang ahi. Lamdang in thupina ei, lo bang a hong. Topa ei din hoihna ei. Hey, hey, amen. Phat ka zai la lawm hi, a kilawm sem gual tawh. Vanglian Topa min phat hi. Tua na se lungmawlte, tun a hong dong. kilawm hi Topa. Na kilawm hi Topa. Na kilawm hi Topa. Na kilawm hi Topa. Na kilawm piak dingin Topa. Na kilawm hi Topa. Na kilawm hi Topa. Hey, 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 say, hey, hey. Na kilawm hi Topa. Oh, hallelujah. Na kilawm hi Topa. Na kilawm hi Topa. Na kilawm piak dingin Topa. A kipat cil a om ka Pasian. A khempeuh piakna kong piak Pasian. Piakna kong piak Pasian. Minthanna vangliatna nei Pasian. Vangliatna nei Pasian. Vang misiangte phat den Pasian. Misiangte phat den Pasian. Hey, hey, hey. Na kilawm hi Topa, na kilawm hi Topa, na kilawm phat dingin Topa. Na kilawm hi Topa. Hey, hey, Topa, na kilawm hi, na kilawm hi, na kilawm hi, na kilawm hi. Huihpi le tuihual daisak thei pa. Huihpi le tuihual daisak thei pa. Jordan gunte khawlsak thei Topa. Jordan gunte khawlsak thei Topa. Lungkham buaina teng vengsak thei pa. Buaina teng vengsak thei pa. Husak thei khempeuh phat ding pa. Husak thei. Hey, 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 hey. Hey, say, hey, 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 say, hey, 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 say. Amen. Na kilawm hi Topa. Na kilawm hi Topa. Oh, yeah. Tapa khat neisun a hong pia pa. Ka suahtakna lam hong honsak pa. Damna, hauhna, nopna hong pia pa. Nuntakna hong thaksuaksak pa. Amen. Na kilawm hi Topa. Hey, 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 hey. Na kilawm hi. Na kilawm Topa nangmah hi. Hey, say, hey, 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 hey. Huihpi le tuihual daisak thei pa. Jordan gunpi khawlsak thei Topa. Lungkham buaina teng vengsak thei pa. Husak thei khempeuh phat ding pa. Hey, amen. Na kilawm hi Topa, na kilawm hi Topa, na kilawm phat dingin Topa. Na kilawm hi Topa. Na kilawm hi Topa. Na kilawm hi Topa. Na kilawm hi. Tapa khat neisun hong pia pa. Ka suahtakna lam hong honsak pa. Ka suahtakna lam hong honsak pa. Damna, hauhna, nopna hong pia pa. Nuntakna hong thaksak pa. Nuntakna hong thaksak pa. Hey, hey, hey. Na kilawm hi Topa, na kilawm. Na kilawm hi Topa. Na kilawm. Na kilawm hi Topa. Hallelujah. Na kilawm hi Topa. Na kilawm hi Topa. Na kilawm. Hey, say, hey, say, say, say. Hey, say, hey, say. Hey, say, hey, say, hey. Hey, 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 say, say, say. Hey, say, say, say. Hey, say, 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 say. Hey, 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 say, say. Hallelujah, hallelujah. Hey, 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 hey. Hey, hey, say, hey, hey. Oh, amen, hallelujah. Hey, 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 say, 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 say. Hey, say, hey, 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 say, yes, hallelujah, hallelujah. Hey, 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 say, hey, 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 say, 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 hey, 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 oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Na kilawm, i Topa na kilawm, i Topa na kilawm, phat dingin Topa. Amen, hallelujah. Na kilawm i Topa, i Topa na kilawm, i Topa na kilawm, biak dingin Topa. Na kilawm i Topa, na kilawm i Topa, na kilawm i Topa, na kilawm, phat dingin Topa. Topa phat ding a kilawm Topa nang bek mah hi ding Topa. Hallelujah. Na kilawm i Topa. Phat ding kilawm Topa nang bek mah hi ding Topa. Na kilawm i Topa, na kilawm i Topa, na kilawm, phat dingin Topa. Amen. Na kilawm i Topa, na kilawm i Topa, na kilawm, biak dingin Topa. Phat ding a kilawm Topa nang bek mah hi ding Topa. Amen. Na sisan malkhat kicing napi, sin nei lo a vekpi nong buang. Amen. Ka sapna peuh nong sawm siangsak hi. Nong itna sisan hang bek hi. Na kammal khat bek kicing, na kammal khat bek kicing napi, tasat lo kei nong hopih, tasat lo kei nong hopih. Ka sapna khempeuh na kammal sung kicing hi. Ka sapna khempeuh na kammal sung kicing hi. Nong itna aw kum ni, ka nunna tha hong dim kik. Ciangin a khut tawh nong phawk to. kongtong hi. Ka puk hun ciangin na ut tawh nong kongto hi. Hey, hey. Halleluiah. Nong pom ciang ka launa teng nei, sin nei lo kei nong it hi. Na nei khempeuh nong pia hi. Singlamteh tung nunna bei dong, piak thei khempeuh nong pia zong, na khempeuh kei a dingin a hoih lam nong neisak hi. Itna lianpen nong pia kumpi Topa Jesu. Sin nei lo, sin nei lo kei nong it hi. Na nei khempeuh nong pia hi. Singlamteh tung nunna bei dong, piak thei khempeuh nong pia zong, na khempeuh kei a dingin a hoih lam nong neisak hi. Itna lianpen nong pia kumpi Topa Jesu. Sin nei lo. Topa tawh i lungdamna sa kikona nei khawm ni ei. Hey, hey. Lungdam lian ung ei Topa. Oh, halleluiah. Nangmah nong itna, hong nei lo itna. Sin nei lo nong it ciang ka ta lungdam lian Topa. Lungdam ung Topa, lungdam ung. Hey, hey, hey. A lian pen a sang pen. A om ding a kilawm pan. Halleluiah, halleluiah, Topa nang hoih lua. Oh, Jesu, oh, nang hoih lua, Topa Jesu. Sin nei lo kei nong it, na nei khempeuh nong pia hi. Singlamteh tung nunna bei dong, piak thei khempeuh nong pia zo, na khempeuh kei a dingin a hoih lam nong heisak hi. Itna lianpen nong pia kumpi Topa Jesu. Sin nei lo in Ute naute, sin nei lo nong kipia tua Topa ngina te khat vei. Dai takin a tua Topa ngina te khat vei lungngai khawm lai ding. Kote a dingin nong kipiakkhiatna hangin lungdam ung Topa. Na hoihna tawh kei nong tuam ciang a hoih lopi hoih taktak na hi. Nong itna mit tawh kei nong et ciang mi diktak ing. Kilawm lopi mite mai-ah ka din ngamna nangmah vang hi. Tualniam pente nong kikholhpih nong angvan hi. Nuam zungzung e nang tawh kikhol mah nuam penpen e. Lungkim sinkim na van kimte nong lakkhiatsak lui-in ka pil, lui-in ka pil lamin ciangin lungnuam suahtakna ka ngah theihna hun dang hi kei. Topa na ang lim sung bek hi. Lim bang bel ding ka nei lo hang. Lim bang bel ding ka nei lo. Ka khamuanna nangmah hang hi. Khamuanna nangmah hang hi. Ka khualzinna cimtak loin nong tonpih maw? Cimtak loin nong tonpih maw? Ka leimit tawh kong muh loh hang. Ka leimit tawh ka muh loh Nong hopihna ka kha in tel. Amen. Nuam zungzung ngei, nang tawh kikhol mah nuam penpen e. Lungkim sinkim na van kimte nong lakkhiatsak. Halleluiah. Nui-in kapin lamin diangin lungnop suahtakna ka ngah theihna hun dang hi kei. Topa na ang sung bek hi. Nuam zungzung ngei, nuam zungzung ngei, nang tawh kikhol mah nuam penpen e. Lungkim sinkim na van kimte nong lakkhiatsak. Nui-in kapin, nui-in kapin lamin diangin lungnop suahtakna ka ngah theihna hun dang hi kei. Topa na ang lim sung bek hi. Mun dang hi kei, mun dang hi kei. Topa na ang lim sung bek hi. Topa, nong ompihna nuamsa zungzung ung ei Topa. A hoih lopi mah Topa, na hoihna nong tuam ciangin mihoih a tang thei bek ung ei Topa. Aw, a dik lopi mah nangmah dikna nong tuam ciangin midik a tang thei pan hi ung Topa. Nangmah kikholhpih Topa, nang ompihna sung mah nuamsa ung ei Topa. Nang na om loh ciangin a keu ung ei Topa. A lamdang pen nangmah ompihna thakte Topa, nangmah nong ngahsak ngiat in Topa. Lungdam ung ei Topa. Phatna, biakpiakna, minthanna khempeuh Topa nangman tangin, ka zak ding uh thute Topa nangman leihoih a kia bangin Topa nangman hong phungvuh inla Topa, hong gingkhia ding, hong ngenkhia ding ka siapa nuntaknate Topa nangman thupha hong piaksak ngiat ta in. Jesu min suangin thu ngen kong ki-ap kik uh hi Topa Pasian aw. Halleluiah. Lungdam hang ei mete. Ding nawn lo ding ka ci hi in, ka sung hong phu vanvan kei ei cia, siapa din ma taizal vat. Worship sungah nidanga ka dinmunte kiphawk kik ka hih cianga, hong phawk kiksak kik ka hih cianga, note mai-ah bah ding ding ka kilawm lohnate mate, ka hoih lohnate ka kiphawk ciang, a laisai Topa hong itna lian mah si ei maw, bang tawh teh theih ding, amah i nek tang hong pia hi mawk maw Topa. Tua hi cia Topa tung lungdam lua ka hih cia tua hong pulak hing. Tua bek tham loh, ka nuntakna sungah pen a tampi tak gen ding om. Topa i hehpihna pen teh en, teh ni ci leng bel bang tawh i teh ding om ding lian lua. Ka lungsim a nuam ngaungau. Nomau mahmah in ah, ka pianthak khit bek loh, note mai-ah, upa dinga mete nong teelkhiatna mahmah uh zong mete kilawmna nei vet lo, siam lo tak lopi mah zui langlang khat ciling pipi mete teng khawh i dindin hang zong a kiding thei mel lai lo mete. I nam ngiat a zong ahi mai-ah kiding ngei hi lo mete. Hih bang khong ka ngaihsutsut ciang hihte khempeuh kei hih theih hi peuhmah lo. Pasian mai cih thadah mete, mi lian mi haute mai nangawn ah i din ciang i ci nangawn a ling kalkal, ling kalkal hi in maw taw. Hih bang kong din theihna pen Topa nang hang bek hi ci-in ah tuate pawl lungdam ko nuam. Nomau mahmah tungah zong ka pianthak mah thu ngetngetsak mete. Tua khit ciangah hih bang upa hong teelto lengleng mete, cing lopi mah zui tawntun, kum khat kum nih bang kizo to mete. Tua mahmah zong no tungah zong lungdamna hong ko nuam hi. I biak Topa Pasian tungah zong lungdam ka ko hi. Tun-ah ama kammal hong pulak ding i siapa muak ni, khutbetna tawh. Shalom. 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 Mana sangbelna. Ama pahtak mite tungah. Mana sangbelna. Leitungah deih mite tungah. Amen. Tua i dawn Jesu minthanna nei la tawntung ta hen. Nuam ei. Nuam ei nguai. I tawl ia. He, i tawl hang nuam veve maw. I khua luang in nuam veve. Amen. Amen. Kha Siangtho ompihna i ngahna hang hi. Tuni in ah, a diakdiak in ah, worship leader pan ah, guitar tum lian hong vik lian ciangin ah, khangnote pau in ah, hong vik lian ciangin ah, Sia Piak Lian bang phawk mahmah hi. Kei bang pakta mahmah kei Sia Piak Lian maw. Mailam ah keyboard tum kawmin tang en piang in a leader hong sem lai ding. Amen. Leitung lum le ding. Amen. Topa in hong zang hi ZCC Columbus pawlpi. Te naute. Tua ahih manin ah tuni i muak ding Jesu naungek in ah van a sang belna a lian Pasian ahih manin ah, tua mah bangin ama pahtak nang le kei tungah nopna om ta hen. Amen. Tuni i bulphuh dingin ah Christ Centre Church, Khazih Laitak Pawlpi ci-in ah lungngaih khop dingin ah kong teel hi. A masa in ah Lungdamna Matthai a lian 16, a neu 13 panin ah 18 dong i vekpi in simkhawm ni. Lai Siangtho ahi zongin ah, iPad ahi zong, phone ahi zong a lem bangbang sim ni in ah. Matthai a lian 16, a neu 13 panin ah 18 dong i vekpi in simkhawm ni. Caesarea Philippi gam a tun uh ciangin Jesu in a nungzuite kiangah, "Mite in Mihing Tapa kei kua hi hong ci uh ahi hiam?" ci-in a dong hi. Amaute in, "Pawlkhat in Tuiphumpa Johan hi hong ci uh hi. Pawlkhat in Elijah hi hong ci uh hi. Pawlkhat in Jeremiah ahi kei leh kamsang khat peuhpeuh hi ding hi hong ci uh hi," ci-in a dawng uh hi. Tua ciangin Jesu in amaute kiangah, "Tua ahih leh note in kei kua hi ci na hi uh hiam?" ci-in a dot ciangin Simon Peter in, "Nang pen a nungta Pasian Tapa Khrih na hi hi," ci-in a dawng hi. Tua ciangin Jesu in ama kiangah, "Jonah tapa Simon aw, hoih mahmah hi. Hih thu leitung pilna tawh na theih tawm hi lo a, vantungah a om ka Pa in nangma tungah hong hilh ahi hi. Ken kong gen in ah, nang pen suangneu a cihnopna Peter na hi hi. Hih suangpi tungah ka pawlpi ka lam ding a, sihna nangawn in zong zozo ngei lo ding hi." Amen. Jesu a hun a cin tak ciangin ah, Pa i vaikhak nasep teng sem dingin ah hong kipanin, tui kiphum in, tui kiphum khit tak ciangin ah na sem dingin hong kipanin ah, na lamdang tuamtuam a tomin en leng hong bawlin, Tuiphumpa Johan sihnate ahi zongin ah, a tuamtuam a zinna ah mipi tampi takin zui-in, nungzui 12te hong teelin, tua bangin ah Pasian vangliatna, Pasian Tapa ahihna tawh a man na lamdang tampi tak hong bawlin ah, a sun a zanin kizui suk kizui to hi napi uh in ah, a nungzuite mahmah in ah a dawn dan uh, a tel dan uh, a muh dan uh, tulai pau le a san dan uh hong kibang lo mawk hi. Mipite zong ci nai kei ni in ah, ama nung a zui, a khekhap, a tawn nungzui mite in ah, a zuihpa uh Jesu kua cih a dot tak ciangin a dawn dan kibang lo hi. Pawlkhat in Tuiphumpa Johan hi ci mawk hi. Tuiphumpa Johan. Pawlkhat in Elijah ci, pawlkhat in Jeremiah, ahih kei leh kamsang khat peuhpeuh hi ding hi ci-in ah dawng mawk hi. Jesu in amaute kiangah, "Tua ahih leh note in kei kua hi hong ci na uh hiam?" ci-in a dot ciangin Simon Peter in, "Nang pen a nungta Pasian Tapa Khrih na hi hi," ci-in a dawng hi. Tua ciangin Jesu in ama kiangah, "Jonah tapa Simon aw, hoih mahmah hi. Hih thu leitung pilna tawh na theih tawm thu hi lo a, Vantunga om ka Pa in nangma tungah hong hilh ahi hi, ci hi. A neu 18na sungah, kei kong gen inah, ken kong gen inah, nang pen suangneu a cihnopna Peter na hi hi. Hih suangpi tungah ka pawlpi ka lam dinga, sihna nangawn in zo zo ngei lo ding hi, ci-inah Jesu inah Simon Peter tungah teltakin na na hilh cian hi, na na gen hi. Pasian inah Eden huan sungah mipa ahi Adam na na bawl inah, ni guk ni inah ama lim le mel sun inah, Pasian inah eimau lim eimau hong sun inah mihing bawl ni, ci-inah Pata Kha Siangtho na kikum inah, tua sungah eimau lim le mel sun cih tak ciang mi tampi takte inah ei mihing dana samnak bil cih dante pawl khutkhe om di cih dan ngaihsun a, a taktak Lai Siangtho i gen dan i et tak ciang inah Pasian inah ama i lungsim puakzia, ama zia le tong dan inah mihingte a hong bawl ahihna a gennopna hi zaw hi, ci-inah kigen hi. Pasian pen fellowship, kilawmtatna, friendship, mataw, kikholhkhopna, tukhawm ding, khawlkhawm, lawm bangah hong kikholhpih nuam Pasian hi. Tua dingah mihingte hong bawl hi-in, Adam a bawl khit tak ciang inah Pasian mahmah in a bang ci, hoih mahmah hi, ci ahi ve. Hoih mahmah hi, hoih sa lua. Ama lungkim taka ama lim le mel sun inah mihing bawl, hoih mahmah hi. Sia Thang San Mang phawk zel ang. A lian nihna sungah en leuleu. Bang na ci leuleu, tua ciangin mipa mah guak a om ding inah hoih lo hi ci leuleu. Tua mipa limtak i musak na guh lai inah minu amah a panpih ding inah hong bawl leuleu inah nupa hong suakin a masa pen leitunga nupa thak Pasian inah hong gawm hi. Hong gawm tak ciang suan le paak nei inah, suan le paak hong nei inah Kain le Abel, Seth le Adam le Eve in tanu tapa dang zong nei hi, ci Lai Siangtho ah na gen hi. Min vawh thei ding thum om inah a dang tampi tak nei lai hi. Amau i innkuan sung mahmah pan inah mawhna hong lut tak ciang inah tualthahna, kihazatna hong lut in tua mawhna i a gahte hong gahkhia inah Pasian tawh kilawmta thei nawn lo, ama lim le mel sun thei nawn lo, omkhawm thei nawn lo, friendship, fellowship nei thei nawn lo, relationship om thei nawn lo, kizopna khau hong kitat inah innkuan sung mahmah pan inah mawhna i a gah unau takpi hong kithat in. En to le hang, Noah hunah, Babel tausang hunah pau tomtom kilamdang inah ngaihsutna, muhdan, ukdan, sandan hong kitukal in pau kilamdang tak ciang kigamla semsem, mihingte kigamla semsem inah Pasian i ngimna, Pasian i deihna tawh kigamla semsem inah Pasian le mihingte kizopna pen hong kigamla semsem inah tua community a cih nupa pan inah innkuan lian deuh inah, innkuan pan inah community hong lian semsem, leitung mi tam semsem inah a tawpna tua mite a makai ding inah, mite a uk dingin Pasian in kumpite hong pia inah, kumpite in hong makai in, bangzah tan kumpite in a hih theih zah inah hong makai hang inah leitung pen mawhna i huzap om ahih man inah hong lem thei nawn lo inah Pasian i ngimna bangin ah, den a i gen, kizopna, kilawmtatna, kikholhkhopna om thei nawn peuhmah lo. Bang hang mawhna hong lut tak ciangin ah, Adam le Eve tungtawnin ah, leitung in ah siatna lian semsem, khang semsem in, kumpite in zong tatna in ah lo. Gentehna in ah, COVID-19 bangin pak leng, leitung gam khempeuh kumpite in ah deihtakin ah mapangin, scientist-te tawh kithuza in, siavuan siamahte tawh kithuza in, deihtakin ah mapan hangin ah control zo nawn lo. Leitung bupi muan le suan USA in zong control zo nawn lo. Hih dinmun ciang i tunna in bang hiam cih leh, mawhna i a banzom a gahte leitung bup in a na tuak kha hi hang. Tua bang i tak ciangin ah Pasian in a gelkholhsa om mah bangin ah, a Tapa Jesu hih leitungah hong paisakin, a kitatsa kizopna khau a pia kik dingin, kilawmtatna panin ah, kilawmtatna panin ah, kigalbawlna, kilang neihna hong piang tua pen kimeltheih kikna, kilawmtatna, kinusia in, kitaisan in, kigamla mahmah in, tua panin ah kikholhkhop kikna i neih theih nadingin ah, Pasian in ah a Tapa neihsun Jesu hih leitungah hong paisak in ah, tua ama kamciamna ahi Pasian tawh i kikholhkhop kik theih theih nadingin, i leitung ci le sa ahih leh mawhna sisan bang ahih manin, leitung ci le sa hihna tawh Pasian tawh kizom kik thei nawn lo, kikholhkhawm kik thei nawn lo, kipawlkhawm thei nawn lo, tukhawm thei nawn, omkhawm thei nawn lo i hih manin ah, Pasian tawh kikholhkhop kik theih nadingin, i kizop kik theih nadingin ah, ama i hong humop i kha sungah a Kha Siangtho hong guan tak ciangin ah kizom thei kik pan hi hang. Amen. Ute naute, tua Kha Siangtho pen Sawltak a lian 2na sungah Pentecost pawi ni in ah Pasian in Kha Siangtho hong buasuk in, tua a kipanin ah Pasian tawh ei a kizom kik thei pan hi. Bible study again, Kha Siangtho hun a, pawlpi hun a mi siangtho i cih pen Pentecost pawi ni a Kha Siangtho hong kibuak khit khia a mi siangthote a gen nopna ahi hi, ute naute. Tua ahih manin ah tua bang i kizop kik theih nadingin ah, i kizop kik theih nadingin ah, ma hong pang le hong kisial pen kua hiam cih leh Jesu ahi hi, ute naute. Pasian tawh i kizopna gun bang hi leh a gal khat tuak, lei bang hi leh a gal khat tuak, i kikhen laitakin ah a hong kizom kiksak lei hong kidawk kik pen Jesu hi in ah, tua Jesu leitungah en i pai kik tak ciangin ah, i pai viuviau tak ciangin ah, Pa Pasian tawh ei pen kilawmta kik thei, kikhawl kik thei, kizom kik thei in ah, tua pen Pa Pasian i lim le mel i sutna ahi hi. Amen. Tua Pasian in pahtawina tawng tawntung ta hi, ute naute. Tua ahih manin tua bangin ah Pasian tawh i kizop kik theih nadingin ah Jesu in na hong sem ahih manin ah Khazih laitak pawlpi i cih. Tuni-in ah pawlpi mi ahi Kha Siangtho a nei nang le keite i lungtang sungah i laitaksak ding pen bang hiam cih Kha Jesu. Jesu in ah ama kha tawh hong ciamteh ahih manin ah tua Jesu laitasak den ding hi, ute naute. Bang hang hiam cih tua Jesu in ah hong kizomsak thei bek ahih manin ah, tua Jesu in ah hong kizopsak theihna thu i tel theih nading, i san theih nading, i pom theih nading pen Kha Siangtho in ah hong panpih in, Kha Siangtho nasepna hi. Hih mun santakah theology in en lehang, Khazih laitak pawlpi a cih mah bangin Kha Siangtho laitak pawlpi cih leh man lo leuleu. A kitelsiam hia? Kha Siangtho in ama sepna hong sem in ah, ahi hangin ah ei i laitaksak leh Jesu ahi hi. Tua ahih manin Jesu i san khit tak ciang, Jesu i neih khit tak ciangin ah, Jesu lim le mel sun a, Jesu mitsuan a, ama hong kilat ni dong mah ni khat khit ni khat khang toto ding a, Jesu nang le kei a hong teel, a hong lei ahi hi. Matthai Lai Siangtho sungah en lehang, Topa Jesu a nu le a naute tawh hong kikhawlkhawm in ah, biakinn sungah thu hilh laitakin ah, a pualam pan ah tua kim a mite hong pai in ah, Jesu aw, hiah na nu le na naute in ah hong zongzong hi, hong hopih nuam hi, a cih leh, tua mite lam khuadak in ah, tua hi leh ka nu le ka naute cih kua hi mawk hiam? Kua hi dingin a um na hi uh hiam, ci. Tua cih tak ciang a lawmte dawng thei pak lo. Jesu in ah a nungzuite lam kawk in, en un, hih lai-a mite pen ka nu le ka sanggamte hi uh, ci. Amen. Ute naute, khutbetna tawh Jesu kammal muak dih hang. Ute naute, leitung a mi bang a i pian thil nu le pa le sanggam u le nau kinei in ah, tuate pen ci le sa i nu i pa le i sanggam hi in. Ahi zongin ah Jesu i nuntakna laitak i koih khit tak ciangin ah, a laizang ah Jesu i koih khit ciangin ah, tu mahmah in hih Pasian biakinn siangtho a tute khempeuh i nu le i pa i sanggamte ahi hi. Tua pen Jesu gennopna hi. Tua pen i nuntakna sungah, ute naute, Jesu mah masak a, Jesu nambat khat a koih a, Jesu mah laitasak thu-um mite, mothakte i hi ding Jesu in hong gen ahi hi. Tuate sungah pen ka pawlpi ka lam ding hi, a cipa pen Jesu ahi hi. Amen. A zenzen in ah, Adam le Eva Eden ah a koih lai in ah, Pasian tawh kizopna hong lemsuak ding hi leh, lim le mel sutna hong hi thei suak ding hi leh pen, Pasian adingin ah bangmah geelna vaihawmna kul nawn lo hi, kicing ta hi. Adam le Eve tungtawnin ah suan le pakte hong piang in ah innkuan sungah nawngkaina om lo hi leh Pasian ading kicing ta hi. Tuate sangin a lianzaw a zaizaw community kipawlna lianpi kumpite in hong makaih tak ciangin ah a lemsuak hi leh Pasian ading geelna kul nawn lo hi. Ahi zong tuate lem nawn lo, lem toto nawn lo ahih manin ah Pasian a geelna om bangin a tapa Jesu hong paisak in ah, ute naute, Jesu mahmah in ah amah i neih khit ciang, i pianthak khit ciang, nu le sanggamte i cih kuate hiam cih pen i phawk ding, i tel ding, i nuntakpih ding hong gen phapha hi. Hih mun santak ah bang gen nuam hi, ute naute? Jesu laitaksakna, Christ Centered Church i cihna bang hiam cihna, tuni-in ah nisim i nuntakna koi bangah how to apply, lettuina koi bangin a nuntakpih ding, koici zat ding hiam cih tuni-in ah tawm a gen nuam i hi hi. Ute naute, ka neu lai-in la sung bang om hiam cih leh, mi hihna, mite i muan leh mite hihna ciang mah na ngah ding a, Jesu na muan leh Jesu i hihna ciang na mu ding hi ci. Amen. Mite hihna i cih pen bang hiam cih, ute naute, mi i muan leh i muan nu i muan pa i hihna ciang bek mah hong suak ding hi leitung. Bang hang hiam cih leh tua na muan nu na muan pa pen a taktak mihingte khawng maw, i belh vanglak le i muan vanglak. A tamzaw in ah lamet hong neih laiteng pawl nuam hong sa ding a, a lametna om nawn loh tak ciangin ah na kizopna hong kilamdang ding. U le nau, beh le phung, khua le tui, lawm le gual, a muang a suangtakte adingin ah tuni-in ah a thakin ah i gen nop thu in ah, pi le pu ci zongin ah, Zomite bang diakdiak i pianthak khit nungah tua pen kibulphuh mahmah, kithupisak mahmah in, siate nangawn in ah kei pen tua beh hing ci-in ah sermon-na nangawn ah gen masak a nei zen in ah, ute naute, u le nau i kicinna, i kicin mel lohna munah nuam bekin kicing pian hi leng, ko tua beite sungah tua suante hi ung e cih kikhenna, kideidanna om suksuk lai maw kai ve. Tua beite sung ko tua guite hi ung, tua bawngte hi ung kici lai. U zaw suante hi ung, nau zaw suante hi ung, nau laite hi ung ci kikhen suksuk lai. Tanu tapa kiman in ah, thusa innpi, innpi lo bangkop in kiman in, tua sung panin ah kitelkhelhna hong khang hi. Sa bang hiat tak ciangin ah temta mahmah lo ci-in ah tua munah kikawkte hi hang Zomite. Mi li le nga i om taktak ciangin ah gentehna thum bang beh kibangin nih beh kibang lo ciang, aw, ei teng thum beh khat i hi ve ci-in ah nihte pen a nawl khin ziau hi. Khua tuamtuam i om tak ciang, aw, ei khua khat, aw, ci-in ah hih nihte pen a nawl khin pian. Laitan nei deuh, pilna nei deuh, nih bang om ding ah hih thumte nei pha mel kei leh, hih teng thum bel, cih dan, i et dan pen bel hong man nawn lo pai. Tua ahih manin ah hih Lai Siangtho a genna in, ute naute, u le nau, innkuan, beh le phung, khua le tui, mihing hihna i suan ahih leh, i pianthak khit tak ciang bang a ta lauhuai hiam cih leh, mihing tungtawn panah hong piang thei kideidanna, kisimmawhna, kineuetna, kituambawlna. Nunga Bible study nei Galati Lai Siangtho sungah om mihingte i lungsim puakzia teng hong suak ci ahi. I pianthak khit ciang nak suak lo. Bang hangin Jesu laitasak lo. Jesu laitasak lo. Tua ahih manin ah mi pawlkhatte in ah, kei teek ta ing, ahih kei leh kei ka lungkim ta, Pasian na ka sep pha zo ci-in. Ka pu ka pa le ka nu ka pate Pasian na sep pha zo, kei zong ka khang a dingin ah ka lungkim ta ci-in ah Pasian na sep khawng pen i lungkimsak in ah, te naute, a taktak Pasian na sep tawlnga cih om lo hi. Tua i sepna munah pen hun khat tak ciangin ah hong sau ei pian dingin ah a dang ah sem, ahih kei leh a tuamtuam ah mapan thei bang a mapan thei, tua khempeuh Pasian nasepna hi a. Hih mun bekbek ah sih dong a sep ding cihna zong hi pah lo a. Pasian na pen i sih dong a tawlngak lo a i sep ding. I khangno deuh lai, kum tawm deuh lai, i sep zawh, i thahatna khempeuh tawh sem den ding cihna hi peuhmah kei a. Ahi zongin i hih theihna mun khat pan sep zawh tawntung ding kisam hi. I nu i pate khawng hong nusiat tak ciangin ah, u le nau vai-ah sep ding bawl dingte pen din loh phamawh in ah, sep loh phamawh hi. Ngente mo dong ding ci zong, mo pui ding, mo kha ding ci zongin ah, tanu tapa beh le phung bangkua mat ding ci zongin ah, Zomite in thupi sa hang a. Kum 30 i pha zongin ah, kum bangzah i pha zong, tangval lai i phial zongin ah, i nu i pate i om lohna munah i din zong a kulna mun om a. Tua bang munah aana pelmawh in ah ding i hih leh, Pasian nasepna pelmawh i din tawntung ding, i dam sung teng Pasian na i sep ding ahi hi, ute naute. Tua in ah Khazih laitak sakna nuntakna, Khazih laitak sakna pawlpi i cih pen tua ahi hi, ute naute. Pasian i hong deih, Pasian i a lamet ahi hi, ute naute. Tua manin tuni in ah, ute naute, hih leitung na tuamtuamte kizosak het loin, Jesu mah laitasak in, Jesu mah nambat khat a koih in, Jesu mah kihuksak in ah, ka hih theihna kiu khat panin ah, paulap zong het lo, ngian zong het lo in ah Pasian na i sep ding, nambat khat a i koih laitasakna i hih den ding kisam mahmah, ute naute. Tua hi kei leh, u le nau vai, lawm le gual vai, innkuan vai, vai tuamtuam i masak den a ahih leh pen, tuate tungtawn a hong piang thei lungkhamna, sinkhamna, buaina pen hong piang ding hi lai. Hong piang ding, leitung hi ven. Kigensiatna, kihazatna, kimuhnahna hong piang ding hi ta. I tutkhop lili, i an le khop lili khawng, A beh le phung lawm le gualte i tut khop laitakin ah tawmvei nuam ding bang hi ci a, ahi hang bang tan hiam cih leh thusia lasia tawh hong kizom lel ding. Bang hang Jesu laita lo? Jesu laitasak lo. Tua lua leitung vaite laitasak ahih man, leitung vaite pen nambat khat a koih, pelmawh koih in ah Pasian na za ding, Jesu min tawh nasep ding khat peuhpeuh pen option a lem leh, hun ka ngah leh, tu lai pau leh ka tha ka ngah leh cih dan khat in ah Jesu a ding na sep sawm pan hi ciang a. Tua ahih manin ah leitung ah tenate lungkimna, lungnopna i cih pen kingah thei lo. Tua ahih manin i tuahkhak thu haksatna, i tuahkhak thu gentheihnate hangin ah, u te nau te aw, tuni in ah kiphawk in, T.S. Khaila thangah mah bang hiam cih leh, Calvary mual a singlamteh ken ka um hi. Gimna tawlna ka thuakpih zongin, leitung le hunte khempeuh a bei khin zongin, tua singlamteh ken velvel ve ning. Amen. Sut aw, sai thi sai zong ban lo hi. Amen. Tenate. Amen. A hampha Pasian mite bang ia. Sa dih ni, khat, nih, thum. A hampha Pasian mite tawh kikholkhop mah, nop a ci nuam e. A hampha Pasian mite tawh kikholkhop mah, nop a ci nuam e. Mite peuh tawh hi na mu, Pa Pasian, Pasian mite tawh kikholkhop mah, nop a ci nuam e. Amen. Nuam. I nuntak sung tawntung nuam a sa ding Topa'n thakin thupha pia ta. Pasian na sep ding a cihna le a nial nawn lo ding Topa'n thupha pia ta hen. Jesu a laitasak den pawlpi mite tawntung ta hen. Tua pen a hong suak ding Jesu naungek deihna hi. Mo le niangtui laihpuai om en me tawm zom lai ni maw. Mate lian 2, Mate lian 2-na sim lai ni. Mate lian 2-na sungah a neu 1 pan 12 sim ni na. A hiang tua pat thu a hiang sau nawn kei vak hi na. Mate lian 2-na a neu 1 panin ah 12 dong i vekpi in sim ni. Herod in Judea gamah kumpi a sep hun laitakin tua gam sung Bethlehem khua-ah Jesu a suak hi. A suak khit phetin aksi thu lamdang lamsang a siam mi pawlkhat nisuahna lam panin Jerusalem ah hong tung uh a, Jew mite kumpi ding ahi naungek a hong suak pen koi lai-ah om ahi hiam? Nisuahna lam pan ama aksi hong suah ciangin ka mu uh a, amah a bia dingin a hong pai ka hi uh hi, hong ci uh hi. Kumpi Herod in hih thu a zak ciangin lamdang sa mahmah a, Jerusalem khuami khempeuh in zong lamdang a sa ciat uh hi. Tua ahih manin Herod in siampi liante le thukham hilhsiate khempeuh kaikhawm a, koi lai-ah Khrih suak ding ahi hiam ci-in a dong hi. Amaute in kamsangpa in a laigelhna sungah, Judah gamah a om Bethlehem khua aw, ka mi Israelte a uk dingin nangma sung panin ukpa khat hong piang ding ahih manin, Judah gam a uk khuate lakah a neu na hi het kei hi, ci ahih manin, Judah gam sung Bethlehem khua-ah suak ding hi, ci-in a dawng uh hi. Tua ciangin Herod in tua mipilte samsim a, aksi a kilat hun teltakin a dot khit ciangin, Bethlehem khua-ah a pai nadingun sawl a, tua naungek limtakin va zong unla, kei zong hong pai-in amah ka biak theih nadingin na muh khit uh ciangin kei kiangah thu hong zasak un, ci-in a vaikhak hi. Amaute in kumpipa vaikhak thu teng a zak khit uh ciangin paikhia uh a, nisuahna lamah a muh uh aksi mah lampi lam a pai laitakun mu uh a, naungek omna tung santak a tun matengin amaute mai-ah tua aksi in a pai hi. Tua aksi a muh uh ciangin a lungdamna uh kigen thei lo hi. Inn sungah amaute lut uh a, naungek le a nu Mary a mu uh hi. Amaute khukdinin tua naungek a biak uh ciangin a vanpuakte uh suahkhia uh a, kham, saledi paknamtui le mira paknamtuite letsongin a pia uh hi. Herod kiangah a kihilh kik loh nadingun a mang sung uhah Pasian in hilh ahih manin lampi dang tawnin a gam uhah a ciah kik uh hi. Amen. Nisuahna lam pan mipilte in ah letsong nam thum pua ahih manin ah, i neu lai-a kipanin ah kitelkhialin mipil thum kici den hi. Lai Siangtho sungah mipil thum a cihna om lo hi. Tua ahih manin hih mipilte pen nisuahna lam pan hong pai in ah Jerusalem khua hong manawh mawk uh hi. A taktak tua nisuahna lam pan a kilang aksipi a paina hong zui suak hi ziau leh bangmah nawngkaina om lo ding hi napi in amau zui lo in ah amau i upmawhna lam Jerusalem khua sung hong lut uh ciangin ah Herod kumpipa tawh na kimu in ah, den a i sim mah bang Herod kumpipa in a zak ciang lamdang sa in Jerusalem khua mi khempeuh lamdang sa ciat in, tua ahih manin ah Herod in ah siampi liante le thukham hilhsiate khempeuh kaikhawm in ah, koi lai-ah hih Khrih suak peuhmah ding hiam ci-in a dot tak ciangin ah kamsangte in ah, kamsangpa i genkholhna mah bangin ah Judah gam Bethlehem khua a suak ding hi. Kamsangpa genkholhna om hi cih tak ciang Herod in ah tua mipilte samsim in ah tua, va pai un. Na muh leh hong gen un, kei zong ka biak theih nadingin hong kileh kik un, hong hilh kik un, ci-in ah vaikhak hi. Hih mun santak ah, te naute, tua letsong nam thum, kham, saledi paknamtui le mira paknamtui a pua mipil thumte in ah lampi khial in ah Jerusalem khua tun tak ciangin ah a zahtak, a zahtak huai mahmah mipil misiamte ahi zongin ah, Herod kumpipa, Herod kumpipa a taktak a letsong hawm le kilawm mahmah hi. A hiang hawm lo in ah a muh nop uh Jesu naungek a muh mateng uh a letsongte peuhmah uh a puak lam uh zong theisak lo. A letsongte uh Jesu a muh ciangin ah pia pan hi. A cingtakin ah letsong nam thum tawh Jesu naungek inn sungah lut in ah Jesu naungek nau etna na zang hi. Hih sung mun sak i theih ding uh te naute, Pasian in a kivakna siamna, thahatna tuamtuam, pilna siamna tuamtuam hong pia in ah, tua i hihna khempeuh pen leitung mitmuh in ah en lehang, uliante, misiamte, i zahtakte, ahih kei leh leitung gualnopna tuamtuam, nopsakna tuamtuam, zu le sa, tep le muam, khamtheih guihtheih tuamtuam ah hun tuamtuam ah i zat theih ding tam mah inteh. Ahi zongin ah mipilte dan mah in ah, tua leitung nate, leitung vai tuamtuamte ah a tha uh zang loin, a muh nop uh Jesu naungek a muh mateng uh pen tua a letsongte uh kimtakin ah na na puak uh hi, na na pia uh hi, nau etna na na zang uh hi. Jerusalem khua pan a pai a pusuak lian uh tak ciangin ah, nisuahna lam pan a hong pai aksi a mu kik uh a ci hi ve. Tua aksi a muh lian uh ciang zui uh hi ci. I pianthak khit ciang maw, i pianthak khit ciang, i pianpih siatna tuamtuam zong, satna tuamtuam zong, i hoih lohna tuamtuam zong Jesu kiang mah i tunpih ding kisam hi. Pawlkhat in nusia, pawlkhat in ah tuate mangngilh, phawk kha lo, phawk kha lo hi, phawk kha lo hi. Tua man tua aksi i muh tak ciangin ah, nisuahna lamah a hong makaih aksi a muh tak ciangin ah, tua dung a zuih suak mah bangin, Jesu kiang a tun dong a zuih suak mah bangin, tuni-in ah i pianthak ma, Jesu i neih ma, i ngaihsutna hoih lote, i nuntakna hoih lote, i gamtat siatna khempeuh paipih in ah Jesu kiang va tun ding hang a, Jesu naungek kiang va tun le hang, Jesu in tuate hong zawhpih pan bek ding ahi hi, ute naute. A tomin gen leng, naungek a muh ciangin ah a letsong nam thum tawh nau enin va bia uh in ah, Herod kumpipa kiangah kipulak nawn lo hi. Amen. Herod kumpipa kiang bangci kipulak nawn lo hi. Jesu a nei mite pen mawhna bawlbawl nawn lo hi ci uh a Lai Siangtho in, ute naute. Halleluiah, khut beng ziahziah ni, Topa kammal muak ding. I mawh, i nuntakna lui, i pianthak ma, i mawhna khempeuh Jesu kiangah tun ding hang a, Jesu i san khit, Honpa le Topa i san khit tak ciangin ah mawhna bawlbawl nawn lo ding. Mipilte zong pen Herod kumpipa kiangah kipulak nawn lo hi. Lamdang tawnin ah ciah uh hi ci. Te naute, bang hang? I sunga om Kha kibang nawn lo. Kha Siangtho in hong luah ta ahih manin ah mawhna bawl thei nawn lo hi mai. Bawlbawl thei nawn lo hi mai. Kha Siangtho le kha nih in kitawng den kei. I sunga om Kha Siangtho gah le leitung lungsimte kitawng den kei ahih manin ah, te naute, bang hang? I lungsim sungah Jesu nambat khat a koih, Jesu laitasak ta ahih manin ah, tua ahih manin a hong suak ding Jesu naungek i biak laitakin ah, bia dingin i kithawi laitak, dawn dingin i kithawi laitakin, i pianthak khit ciang Jesu nungzui-in ama na i sep laitakin ah, i thaneih tawp tawh sem ni. Pawlkhatte in ah a hun uh a kei sum le pai bawl a night club a zang hi. Zu le sa pawlkhat zang hi. Tep le muam, khaini, kunza, sahdah tuamtuam te a zang hi. I thahatna tuamtuam, leitung gualnopna, nopsakna tuamtuam a zang hi. A Pasian nasepna zang lo bel hi sam lo. Mipil thum, mipil, sorry, mipil thum kizongsak zel a cia. Mipilte in ah tuate peuhmah na na hawm lo in ah, Herod kumpipa le mipilte kiang a langkhawng a kei tawm themkhat na na hawm lo in ah, a vekpi mah Jesu kiang a tun mah bangin, i thaneih zah tawh, i hat tawp in ah, i lungsim khempeuh Topa muang in ah, i lungsim khempeuh tawh, i thahat tawp tawh Topa na sem ding hi hang. Tua in ah a hong suak ding Jesu nau etdan a man hong suak ding hi. A telsiam in Topa mimal khat ciat thupha hong pia ta hen. Amen. Migilote bawlsiat thuakin, sisan naisan tawh kidimin, huh ding nei lo mipa khat lampi ah om. Siampi lian pan hong muh ciangin, lamnawl tawnin hong paisan a, Levi mipa'n zong dang loin paisan hi. Sanggam aw, lungngai kik ding. Simmawh bawlsiatnate thuakin, huh ding nei lo lampi ah, na muante hong kimuhmawh bawl ding hi. Na muante hong kimuhmawh. Na lamette'n hong taisan zong, na lamette'n hong taisan zong, Nang hong taisan lo, hong nusia lo ka Topa. Hey, halleluiah. Tua in hong it Jesu hi, sun le zanin hong kem a, i phawk khak loh hun ciang zong hong nusia lo. Lampi a bawlsiat thuakin, lampi a bawlsiat thuakin, liam le bai in i puk ciang, aman hong phongin, a liang ko tung hong pua hi. Leimut sung kal nangawnin, vantung mite in hong cing ding a, na khanlawh hun ciang, na paina hong hilh ding. Kimin tawlin na vah hun ciang, kimin tawlin na vah hun ciang, muvanlai tha hong guan ding a, dahna meipite hong kantanpih ding hi. Hong kantanpih ding hi. Tua in hong it Jesu hi, sun le zanin hong kem a, i phawk khak loh hun ciang zong hong nusia lo. Lampi a bawlsiat thuakin, liam le bai in i puk ciang, aman hong phongin, a liang ko tung hong pua hi. Na nat ciang hong damsak ding a, na nat ciang hong damsak ding a, na dah ciang, na dah ciang heh hong nem ding a, na zawngkhal hun ciang hong thakhauhsak ding a, na lungkhamna suangpi khempeuh lametna kongpi suaksakin, na galte mai-ah gualzawhna hong pia ding. Tua in hong it Jesu hi, sun le zanin hong kem a, i phawk khak loh hun ciang zong hong nusia lo. Lampi a bawlsiat thuakin, lampi a bawlsiat thuakin, liam le bai in i puk ciang, aman hong phongin, a liang ko tung hong, tua in hong it Jesu hi. Tua in hong it Jesu hi, sun le zanin hong kem a, i phawk khak loh hun ciang zong hong nusia lo. Lampi a bawlsiat thuakin, liam le bai in i puk ciang, aman hong phongin, a liang ko tung hong pua hi. Siangtho khempeuhte in ah Jesu laitasak nuntakna, Jesu laitasak pawlpi mite i suah tawntung theih nadingin i Pa Pasian hong itna hong hehpihna ahi zongin, a Tapa Jesu Khazih hong gupkhiatna ahi zongin ah, Kha Siangtho makaihna tonpihna thuphate tu le a tawntungin hong om denden ta hen. Amen.